ס'האלט מיט די משנה דף ל' ה עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן בחודש לכ' sponsor רבי שלום פסח ליכט, לכבוד התורה ולומדיה. ס'איז די הייליגע משנה. משביע אני עליכם, איינער באשווערט מענטשן, אם לא תבואו ותעידוני, אויב עטס גייטס נישט קומען עדות זאגן on my behalf, שאמר איש פלוני ליתן לי מאתים זוז ולא נתן, אז יענער מענטש האט געזאגט ער גייט מיר געבן א מתנה 200 דאלער און ער האט מיר נישט געגעבן. זיי לייקענען, they don't know anything that's going on, איז די הלכה הרי אלו פטורין זיי דארפן נישט ברענגען קיין קרבן, פארוואס? שאין חייבין, די שבועת העדות איז נאר אלא על תביעת ממון כפקדון, אזוי ווי א פקדון איך האב דיך געגעבן עפעס געב עס מיר צוריק, איך האב דיך געבארגט געלט צאל מיך צוריק, דווקא דאמאלס איז מען חייב, מה שאין כן א מתנה, קען זיין it's not nice to back down אפילו ס'איז אמת אז ער האט געזאגט ער גייט געבן א מתנה, קען זיין ס'איז נישט שיין וואס זיי טוען אז זיי זאגן אז ער האט געזאגט ער גייט געבן און ער געבט נישט, אבער ער קען נישט מחייב זיין אין בית דין, סך הכל עט זיין מחוסרי אמונה, עס איז נישט קיין איידעלע זאך, ביסט נישט קיין ווארטס מענטש, אבער נישט אז מ'גייט מחייב זיין. די צווייטע פאל, משביע אני עליכם, אז איך באשווער ענק כשתדעו לי עדות, ווען עטס גייטס eventually הערן עפעס א עדות, שתבואו ותעידוני עטס זאלטס קומען אין בית דין און עדות זאגן on my behalf, הרי אלו פטורין דארפן זיי נישט ברענגען קיין קרבן, פארוואס? מפני שקדמו שבועה לעדות, די באשווערן איז געווען פאר די actual story, ממילא נישט אזוי ארבעט די process ווען מ'איז מחיוב א קרבן. די דריטע פאל איז געווען עמד בבית הכנסת, ער האט נישט געזעצן און געשטויסן, נאר געזעצן אין בית ער איז געשטאנען אין בית מדרש, ואמר, און ער זאגט צו די מענטשן וואס שטייען דארט ארום, נישט nobody personal, נאר א general rule זאגט ער, משביע אני עליכם, די גאנצע בית מדרש דא באשווער איך, שאם אתם יודעים לי עדות, אויב עטס ווייסט עפעס, שתבואו ותעידוני, עטס זאלטס קומען עדות זאגן on my behalf. און צווישן די גאנצע מנין איז געווען צוויי מענטשן וואס האבן טאקע געוואוסט די עדות. מיט די הלכה הרי אלו פטורין, זענען זיי פטור, זענען נישט מחיוב אויף דעם, עד שיהא מתכוין להם, it has to be pinpointed, designated, איך מיין ענק, ענק צוויי זאלן קומען עדות זאגן on my behalf. די פערטע זאך, אמר לשניים משביע אני עליכם איש פלוני ופלוני, ראובן און שמעון, שאם אתם יודעים לי עדות שתבואו ותעידוני, און זיי ענטפערן צוריק, שבועה שאין אנו יודעים לך עדות, we don't know anything, והן יודעים לו עדות נישט directly, עד מפי עד, זיי האבן עס געהערט from hearsay פון אנדערע מענטשן, או שהיה אחד מהן קרוב, איינער געווען א קרוב או פסול וואס זיי קענען anyway נישט עדות זאגן, הרי אלו פטורין. די חיוב העדות, שבועת העדות איז נאר ווען איינער איז א qualified candidate צו זאגן עדות און ער ווייסט עס directly און ער זאגט נישט, דעמאלס איז דא דער פראגראם, מה שאין כן ווען יענער ווייסט נישט directly, אדער איז א פסול'ע עדות, ער איז anyway נישט קיין qualified candidate, אויב אזוי גייט ער נישט זיין חייב א קרבן. די פיפטע פאל פון די משנה, שלח ביד עבדו, ער שיקט א message דורך זיין קנעכט, אדער זיין גבאי, זיין assistant, whoever it should be, או שאמר להן הנתבע, דער מענטש, דער victim, דער מענטש וואס מען מאנט פון אים, זאגט, משביע אני עליכם, איך בעט ענק עדות, שאם אתם יודעים לו עדות, עטס ווייסט פאר די תובע, עטס גייטס מיך קאליע מאכן געלט, שתבואי ותעידי, ער זאל עדות זאגן פאר אים, הרי אלו פטורין זייער פטור, פארוואס דארף זיין עד שישמעו מפי התובע, דער מענטש וואס מאנט די געלט, ער דארף זיין דער מענטש וואס זאל בעטן צו קומען, ממילא א עבד איז disqualified, טאמער דער נתבע האט געבעטן די עדות צו קומען שווערן איז עס אויך disqualified. תנו רבנן. האבן געלערנט, משביע אני עליכם אם לא תבואו ותעידוני, טאמער עטס גייטס נישט קומען עדות זאגן, שאמר איש פלוני ליתן לי מאתים זוז ולא נתן עטס נישט געגעבן, זיי לייקענען, יכול יהיו חייבין וואלט געווען א הוה אמינא אפשר זאלן זיי זיין חייב. תלמוד לומר שטייט אין פסוק, סחטו סחטו ביי ביידע פלעצער לגזירה שווה, נאמר כאן ביי שבועת העדות שטייט סחטו, ונאמר להלן ביי שבועת הפקדון שטייט אויך סחטו, מה להלן אזוי ווי שבועת הפקדון בתביעת ממון רעדט מען וועגן ער מאנט געלט ויש לו און יענער האט די געלט, דאמאלס איז מען חייב די קרבן, אף כאן ביי שבועת העדות בתביעת ממון ויש לו אז ער האט געלט, ער האט עס פון אים, ער מאנט עס אים און ער האט עס. געשטאנען ווייטער, משביע אני עליכם כשתדעו לי עדות ווען עטס גייטס eventually אויסגעפינען אן עדות'שאפט, ווען עטס גייט זעהן א מעשה זאלט עטס קומען עדות זאגן, זענען זיי פטור. תנו רבנן, משביע אני עליכם כשתדעו לי עדות ווען עטס גייטס וויסן, שתבואו ותעידוני איז יכול יהיו חייבין וואלט געמיינט מ'איז חייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ושמעו קול אלה והוא עד או ראה או ידע איז משמע בשעת ער געהערט די קול אלה, אין other words, ווען מ'האט אים באשוואוירן, דער תובע האט אים באשוואוירן, האט איז ער שוין געווען א עדות, ער האט שוין געזען אין די past, נישט אז די עדות'שאפט איז געקומען פריער. מה שאין כן, משקדמו עדות לשבועה, דער וואס האט קודם געפעדערט די עדות'שאפט פאר די שווערן, פאר די מחייב זיין, ער בעט מען זאל קומען, ער וויל אים מחייב זיין א קרבן, אבער געלייקענט ולא שקדמו שבועה לעדות, נישט האט מען די שבועה געווען פאר די עדות'שאפט, די עדות'שאפט has to be first, נאכדעם האט מען אים געבעטן צו קומען אין בית דין, נישט פארקערט. עמד בבית הכנסת, ער שטעלט זיך אוועק אין בית מדרש ואמר און ער זאגט משביע אני עליכם איך באשווער ענק, און ס'איז געווען דארטן צוויי וואס זענען געווען ראוי פאר עדות אבער זיי האבן נאך אלץ געלייקנט זענען זיי פטור. אמר שמואל, אפילו איידי בינייהו, אפילו אויב די qualified עדים זענען דארט געווען בשעת מעשה, מיט דעם אלעם, זיי צו באשוואוירן מיט אלע זענען זיי נאך אלץ פטור. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, אויב זיי זענען נישט דארט געווען, די עדים זענען נישט דארט געווען בשעת די השבועה, פארוואס דארף די משנה זאגן אז ס'איז פטור? ס'איז א פשוט'ע זאך, אפילו די עדים זענען דארט געווען, וואס גייסט מחייב זיין עדים וואס זענען אן מ'זאל זיי מחייב זיין מיט א שבועה, אוודאי זענען זיי מחויב. אוודאי זענען זיי פטור, זאגט די גמרא לא צריכא, דקאי עילוייהו, ער שטייט ממש לעבן זיי, so אויב אזוי מהו דתימא וואלט איך געוואלט מיינען כמאן דאמר להו דמי ער שטייט לעבן זיי, he is obviously referring to them, ער שוינט זיי אין public, ער וויל זיי נישט ארויסרופן ביים נאמען, קא משמע לן ניין, ס'דארף זיין designated דווקא צו זיי. דקאי עילוייהו מיינט נישט אז עס שטייט זיי אויפן קאפ, נאר ס'מיינט לעבן דעם, אזוי ווי רשי זאגט אין פרשת במדבר, ועליו מטה מנשה, לעבן דעם, ער איז געווען זיין neighbor, ממש לעבן דעם. און אז ס'דא א שיטה אין די גמרא וואס לערנט ארויס פון די פסוק על לבבכם, מ'רעדט וועגן תפילין, לעבן דעם שטייט וקשרתם אותם לאות על ידכם, לעבן דעם שטייט על לבבכם, האלטן די אייבערשטער אויפן הארץ, לערנט מען ארויס צוויי זאכן, number one עס דארף זיין די יד שמאל, ווייל די יד שמאל איז סמוך ללבו, לעבן די הארץ, על לבבכם, ווייל even though איך בין שוין געווען אויף א call פאר א חסידישע אינגערמאן וואס האט געהאט זיין הארץ אויף די רעכטע זייט, and די medics were completely confused how to flip די לוז און מ'דארף מאכן א חשבון literally צו flip ן, אבער די גמרא די פסוק זאגט אין משלי לב חכם א אמת'ע מעשה, וואס? דו ביסט having chest pain? ס'איז זייער זעלטן, it's not a common thing, it wasn't put on די אייבערשטער האט עס געלייגט דארטן, די whole system איז געווען פארקערט, קען זיין פאר דעם האט ער געהאט chest, I don't know, anyway די פסוק זאגט אבער אין משלי. אויף די פארקערטע זייט, ווייסט ווער איך מיין? ס'דא אין מאנסי איז דא א אינגערמאן. איך האב פארשטאנען אז יא, ער זאגט אז נישט. okay. based אויף דעם וואלט מען עס געדארפט לייגן ווייל ס'דארף זיין נענטער צו די הארץ. אבער די פסוק זאגט אין משלי לב חכם לימינו, די הארץ פון א רעכט פון א קלוגע מענטש איז לימינו. מסתמא איז ער א חכם anyway. און אויך לערנט מען ארויס אז ס'דארף זיין די אויף די האנט אליינס צו די פלאץ וואס איז נענטער צו די הארץ, על לבבכם, די closest part which is on the inner side פון די האנט נישט on the outer side פון די האנט. ח ח ח ח ח. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא. ראה סיעה של בני אדם עומדין, ער זעט א גאנצע גרופע פון מענטשן שטייען, ועדיו ביניהן האט זיינע עדים דארטן as well, ואמר להם זאגט ער צו די גרופע אזוי א blanket statement, משביע אני עליכם אם אתם יודעים לי עדות שתבואו ותעידוני, אז אויב עטס ווייסט עפעס קומטס עדות זאגן פאר מיר, יכול יהיו חייבים וואלט איך געמיינט מתחייב, תלמוד לומר והוא עד, ער דארף זיין designated אלץ א עדות דעמאלס איז ער חייב א קרבן, but if it was just a general announcement והראי' לא יחד עדיו האט ער נישט מייחד געווען גייען זיי זיין פטור. פירט אויס די ברייתא, יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו אמר כל העומדים כאן, די כל הנערים, יעדע איינער וואס איז דא אין די בית מדרש זאל מען אויך זיין חייב, זאל מען אויך זיין פטור, תלמוד לומר והוא עד, דווקא אויב האט ער מייחד געווען any סארט לשון, והראי' יחד עדיו, טאמער האט ער געזאגט עטס זענטס די עדים, גייט ער יא זיין מחויב. אמר לשניים משביע אני עליכם, זיי ווייסן עד מפי עד אדער קרוב אדער פסול זענען זיי פטור. תנו רבנן, אמר לשניים ער האט געזאגט צו צוויי מענטשן משביע אני עליכם פלוני ופלוני ראובן און שמעון, אי אתם יודעים לי עדות שתבואו ותעידוני איר זאלטס קומען עדות זאגן פאר מיר, והן יודעים לו עדות עד מפי עד זיי ווייסן נישט directly, זיי ווייסן עס פון א עד מפי עד אשר אחד מהן קרוב או פסול א non qualified עדות, יכול יהיו חייבין תלמוד לומר שטייט אין פסוק אם לא יגיד אויב ער גייט וויסן א עדות'שאפט ער גייט לייקענען ונשא עוונו אבער בראויין להגדה זיי וואלטן געקענט הכתוב מדבר they're qualified מה שאין כן עד מפי עד אדער א קרוב אדער א פסול זענען נישט כשר עדות צו זאגן רעדט מען נישט פון זיי. שלח ביד עבדו וכו' תנו רבנן שלח ביד עבדו געשיקט זיין קנעכט או שאמר להן הנתבע, דער וואס מען מאנט פון אים, נישט דער וואס איז דער תובע, משביע אני עליכם שאם אתם יודעים לי עדות פאר די תובע, שתבואו ותעידוני, יכול יהיו חייבים וואלט איך געמיינט מתחייב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, אם לא יגיד ונשא עוונו. מאי תלמודא, וואס איז דער לימוד פון דער פסוק? so מען קוקט אריין אין פסוק וויאזוי שטייט די ווארט לו? לו איז דא צוויי meanings, קען מיינען צו אים אדער נישט. לו צו אים איז מיט א ו', לא נישט איז מיט א א', אבער דא שרייבט דער פסוק לו מלא, אמר רבי אלעזר אם לא יגיד כתיב, לו שטייט למד ו' א', so ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען ביידע ווערטער, סיי לא מיט א ו', סיי לו מיט א א'. אם לא, טאמער דער תובע האט אים באשוואוירען, לא יגיד, דאס גייט ער נישט זאגען, דעמאלטס ונשא עוונו איז ער חייב א קרבן. אבער ואם לאחר, טאמער א צווייטער מענטש האט אים באשוואוירן לא יגיד, איז ער נישט מחויב, גייט ער זיין פטור, טאמער איז געווען א שליח אדער עס איז געווען דער נתבע נישט דער תובע, גייט ער זיין פטור. טאמער דער מענטש באשווערט אים און ער זאגט משביע אני עליכם, אדער מצוה אני עליכם, אדער אוסרכם אני, און זיי לייקענען, הרי אלו חייבים ביי די אלע זענען זיי חייב א קרבן, און די גמרא וועט שוין מסביר זיין אלע פון די exactly וואס יעדע לשון מיינט. בשמים ובארץ אז מען באשווערט זיי בשמים ובארץ און זיי לייקענען, הרי אלו פטורין זענען זיי off the hook, פארוואס? האסט נישט באשוואוירן מיט די אייבערשטער'ס נאמען אפילו האסט אינזין געהאט צו דער וואס האט באשאפן די הימל און ערד, you're still off the hook. באלף דלת, אלף דלת נון יוד, ביוד קיי דאס איז שם המיוחד יוד קיי וו קיי, בשקי, בצבאות, בחנון ורחום, בארך אפיים, ברב חסד, ובכל הכינויים, any nickname פון די אייבערשטער, הרי אלו חייבין זענען זיי מחויב. Now, איינמאל מ'רעדט שוין וועגן פארשידענע שמות, גייט מען רעדן וועגן אנדערע עבירות וואס קען אויך זיין מיט שמות. המקלל, איינער וואס רחמנא לצלן איז א מגדף, פארקערט פון בענטשן די אייבערשטער, בכולן, מיט any פון די נעמען אדער כינויים וואס מ'האט דא אויסגערעכנט, חייב איז א חייב סקילה דברי ר' מאיר. והחכמים פוטרין, ס'מוז זיין דווקא מיט די שם הוויה, האלטן די חכמים, any other nickname wouldn't qualify. המקלל אביו ואמו בכולן מיט any פון די כינויים, חייב דברי ר' מאיר, די זעלבע סארט לימוד, אבער חכמים פוטרין ס'מוז זיין דווקא מיט די שם המיוחד. המקלל עצמו וחבירו, ער האט זיך געשאלטן אליינס אדער זיין חבר בכולן מיט אלע איינע פון די nicknames, עובר בלא תעשה, דא איז נישטא קיין מחלוקת, יעדע איינער האלט אזוי, די גמרא גייט זאגן what exactly, וועלכע לאו האט ער עובר געווען ווען ער שעלט זיך און ער שעלט זיין חבר. אויב ער זאגט יככה השם, דער תובע באשווערט די עדות מיט א לשון, טאמער עטס גייטס נישט קומען עדות זאגן זאל דער אייבערשטער ענק שלאגן אזוי ווי די פסוק זאגט אין די תוכחה יככה השם בשחפת וקדחת, קרחת, די אלע גוטע זאכן דארטן, האט ער געזאגט, וכן יככם אלוקים, טאמער עטס גייטס נישט קומען עדות זאגן, זו היא אלה הכתובה בתורה, ס'איז א קללה וואס שטייט אין די תורה און אויב זיי האבן געלייקענט איז איז אזוי ווי ער האט זיי באשוואוירן מיט א שבועה, even though ער האט נישט גענוצט די לשון שבועה, it's as if ער האט גענוצט א לשון שבועה. טאמער האט ער געזאגט אל יככה ויברכך, ער זאל דיך נישט שלאגן און ער זאל דיך בענטשן אויב דו גייסט עדות זאגן, וייטב לך, טאמער גייסט יא קומען עדות זאגן, ר' מאיר מחייב, ר' מאיר איז מחייב ווייל ער האלט מכלל לאו אתה שומע הן, so ווען ער זאגט די אייבערשטער זאל דיך נישט שלאגן איז פשט אז טאמער יא זאל דיך יא שלאגן, ס'איז basically אזוי ווי א קללה, און וחכמים פטרין, חכמים זאגן ניין ס'דארף זיין, איך האלט נישט דער כלל פון מכלל לאו אתה שומע הן, it's gotta be direct. געשטאנען אין די משנה, משביעני עליכם, מאי קאמר? לכאורה וואסערע שבועה האט ער דא געזאגט? ער האט נישט געזאגט דא די אייבערשטער'ס נאמען, why is it considered a proper שבועה? אמר רבי יהודה הכי קאמר, משביע אני עליכם בשבועה האמורה בתורה, ער זאגט מיט די שבועה וואס שטייט אין די תורה, אדער מצוה אני עליכם בצוואה האמורה בתורה, אדער אוסרכם אני באיסור האמור בתורה, that's a qualified לשון שבועה. So ביי פרשת נדרים שטייט, איש כי ידור נדר לה' או ישבע שבועה לאסור איסור על נפשו, און גלייך לעבן דעם שטייט, אלה החוקים אשר ציווה ה', דער אייבערשטער באפעלט א צוואה אלעס וואס שטייט אין די תורה, so ממילא זאגט ער, ס'איז א שבועה אין די אייבערשטער'ס נאמען, ידור נדר לה' או ישבע שבועה, ס'איז אלץ considered א שבועה, און ממילא גייט מען זיין חייב אויף any פון די לשונות. אמר ליה אביי. און ווייטער ביי ישבע שבועה שטייט אויך, שטייט ווייטער ביי איסור שטייט אויך או ישבע שבועה לאסור איסור ממילא it's all included אין שבועות. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו רבי יהודה אלא אויב אזוי הא דתני רבי חייא וואס רבי חייא האט געלערנט אין א ברייתא שטייט כובלכם אני איז א לשון פון צובינדן בחבלי ברזל מיט chains הרי אלו חייבין זיי האבן געלייקענט זענען זיי אויך מחויב נאר אויב דו גייסט זאגן ס'איז אלץ וואס שטייט אין די תורה כובל באורייתא מי כתיב שטייט ערגעץ דארטן ס'זאל זיין א לשון פון שבועה ביי א לשון פון כובל אלא אמר אביי הכי קאמר אזוי האט ער געמיינט צו זאגן משביע אני עליכם בשבועה, אדער מצוה אני עליכם בשבועה, אדער אוסרכם אני בשבועה, דא זאגט די ברייתא כובלכם אני בשבועה איז אויכעט included, ווייל ער לייגט צו די ווארט בשבועה, that's included. טאמער האט ער זיי באשוואוירן ביי אלף דלת, ביוד קיי, בשקי, בצבאות, בחנון ורחום, בארך אפיים, ברב חסד, זענען זיי ביי די אלע זאכן מחויב. פרעגט די גמרא למימרא צו גייען מיר זאגן אז די חנון ורחום שמות נינהו, since when ס'איז א noun, דער מענטש איז א א בעל רחמים, דער מענטש איז א בעל חנון, ווער זאגט אז עס מיינט דווקא די אייבערשטער? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, יש שמות שנמחקין, ס'דא פארשידענע שמות וואס מען מעג אויסמעקן ווען מען דארף, ויש שמות שאין נמחקין, מען טאר עס נישט אויסמעקן, אלו הן שמות שאין נמחקין, כגון קל אלקיך אלוקים אלקיכם, אקיה אשר אקיה, דאס טאר מען נישט אויסמעקן, א' ד' וי' ק' שקי צבאות, הרי אלו אין נמחקין, דאס טאר מען נישט אויסמעקן, אבל. הגדול, הגיבור והנורא והאדיר והחזק והאמיץ העזוז חנון ורחום ארך אפים ורב חסד, הרי אלו נמחקין. Now in this whole list, חנון ורחום were included אלס שמות וואס זענען נישט הייליג. ס'איז נישט considered א נאמען פון די אייבערשטער. אויב אזוי, פארוואס ביי א שבועה ווען ער נוצט די לשון, זאלסטו זיין חייב? אמר אביי מתניתין, די משנה רעדט זיך ווען ער זאגט חנון ורחום נישט סתם, נאר ער זאגט במי שהוא חנון, במי שהוא רחום קאמר, וואס דאס איז זיכער ער מיינט די אייבערשטער, דעמאלטס גייט ער זיין חייב. פרעגט רבא, אמר ליה רבא אי הכי אויב אזוי, בשמים ובארץ זאלסטו זאגן אז ס'מיינט במי שהשמים והארץ שלו קאמר, קען זיין ס'מיינט דווקא די אייבערשטער, פארוואס שטייט אין די משנה אשביעם בשמים ובארץ זענען זיי פטור? זאגט די גמרא הכי השתא, what are you comparing, התם דארטן ביי חנון ורחום, כיוון דליכא מידי אחרינא דאיקרי, אין די תורה זעט מען נישט אין ערגעץ רחום וחנון, anything else, נאר די אייבערשטער, אויב אזוי ודאי במי שהוא חנון ודאי במי שהוא רחום קאמר, ודאי במי שהוא חנון ודאי במי שהוא רחום קאמר, ס'מיינט זיכער די אייבערשטער. אבער הכא, דא בשמים ובארץ. והארץ, כיוון דאיכא שמים וארץ בשמים ובארץ קאמר, קען זיין אז מיינט סתם די הימל און ערד, ער איז not referring צו די אייבערשטער. קומט אויס, ווען ער זאגט במי שהוא רחום וחנון, אדער דער וואס האט באשאפן שמים וארץ, איז נישטא קיין נפקא מינה, ביי ביידע גייט מען זיין חייב. אויב האט ער געזאגט plain רחום וחנון, אדער plain שמים וארץ, דארט גייט זיין א חילוק, רחום וחנון מיינט די אייבערשטער איז considered א שבועה, שמים וארץ אן זאגן אז ס'מיינט די אייבערשטער איז נישט proof אז ס'מיינט די אייבערשטער, עס הייסט א שבועה. די פרשה, פרשת ברכת כהנים שטייט יברכך וישמרך, און רשי זאגט יברכך השם בממון, די אייבערשטער זאל דיך בענטשן מיט געלט וישמרך מן המזיקים. אבער לכאורה פרעגט די הייליגע שינאווער רב זכותו יגן עלינו אז לכאורה קען מען מדייק זיין, איז דען דאס די ריכטיגע פשט? ווייל קודם וואלט געדארפט זיין פארקערט, שמירה מן המזיקין first, ער זאל נישט פארלוירן וואס ער האט שוין, און נאכדעם זאל האבן א ברכה ער זאל האבן נאך, ווייל וואס גייסטו פארדינען אויב די מזיקין האבן access צו אלעס וואס ער פארדינט, גייסטו גארנישט האבן פון די געלט, האבן עס נישט אפגעהיטן פון די מזיקין, האסטו גארנישט וואס דו באקומסט. זאגט דער הייליגער דברי יחזקאל, אז ס'דא א פסוק אין משלי, עושר שמור לבעליו לרעותו, אמאל איז דא א מענטש וואס האט א גרויסע עשירות און דורך דעם גייט ער ממש לתהום, סיי ברוחניות סיי בגשמיות, ס'דא אזויפיל מענטשן וואס האבן געוואנען די lottery, their life ended with that, זיי האבן פארלוירן אלע זייער friends, זיי האבן באגראבן אלע געלטער, זיי האבן committed suicide, אזויפיל problems זענען צוגעקומען, און זיכער ברוחניות איז זיכער דא מענטשן וואס פאלן דורך, די נסיון העושר איז א גרויסע גרויסע זאך, אזוי ווי רבי אביגדור מילער האט אמאל געזאגט, מענטשן בעטן פאר עשירות, און זיי זעען אה די תפילות ווערן נישט אנגענומען, טראכטן זיי חס ושלום די אייבערשטער הערט נישט אויס זייער תפילות, אבער ס'איז זיכער נישט אזוי, ס'איז נאר וואס דען די אייבערשטער trust זיי נישט אז זיי גייען טון די ריכטיגע זאך מיט די געלט, די אייבערשטער האט מורא זיי גייען נישט טון די ריכטיגע זאך, וויל ער בעסער זאלן בלייבן ערליך לה' ולתורתו, ממילא געבט ער זיי נישט קיין עשירות. זאגט די הייליגע דברי יחזקאל, דאס איז די פשט פון דער ברכה, יברכך ה' בממון, די אייבערשטער זאל דיך בענטשן מיט געלט, וישמרך מן הזיקין, המזיקין ס'זאל דיך נישט שאטן די געלט, זאלסט קענען בלייבן א איש תם וישר, א ערליכע איד און א צדיק, אפילו דו האסט געלט, on that note זאל די אייבערשטער אונז בענטשן מיט עשירות, מיט אלע גוטע זאכן, זאל בלייבן ערליכע אידן, have a wonderful שבת און thank you for listening. צייט מדף ל' ה' עמוד א', עמוד ב', אינגאנצן אויבן, תנו רבנן, דריי שורות פון אויבן, תנו רבנן. לאמיר לערנען פינף שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש ליכט sponsor רבי שלום פסח ליכט, כבוד התורה ולומדיה. תנו רבנן, continue ן וועגן אויסמעקן חס ושלום די אייבערשטער'ס נאמען. כתב א' למד מאלקים, ער האט געוואלט שרייבן די ווארט אלקים אין א ספר תורה, and he stopped ביי א' למד. אדער י' ק' מהשם, פון י' ק' ו' ק' האט ער געשריבן נאר י' ק', נאר די צוויי אותיות, הרי זה אינו נמחק, טאר ער שוין נישט אויסמעקן, so even though ער האט נאכנישט געענדיגט שרייבן די נאמען, דאס אליינס איז שוין א שם, so you have a technical issue פון אויסמעקן. מה שאין כן האט ער געשריבן שין ד' משקי, אדער א' ד' פון אדנה, אדער צדיק בית צדיק בית מצבאות, הרי זה נמחק ווייל דאס איז נאכנישט קיין שם, מעגסטו דאס אויסמעקן. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, צבאות, כולו נמחק, אפילו מ'האט אויסגעשריבן צדיק, נישט נאר צדיק בית, נאר די גאנצע ווארט קענסטו אויך אויסמעקן, שלא נקראו צבאות, די אייבערשטער ווערט נישט אנגערופן צבאות, פארוואס הייסט ער צבאות? אלא על שם ישראל, ווייל ער איז די leader פון די הערשאפט פון די פון די אידן, להבדיל, שנאמר והוצאתי את צבאותי את עמי בני ישראל מארץ מצרים, so צבאות טרעפט מען נישט קיין שום פסוק referring צו די אייבערשטער אליינס, נאר וואס דען? connected צו א צווייטע ווארט, על פי רוב צו די שם שם הוויה, אמאל אלקים אמאל אלקי, ממילא האלט רבי יוסי צבאות אליינס across the board איז never א שם, ס'איז נאר א כינוי צו א certain זאך וואס געפינט זיך אונטער די הערשאפט פון די אייבערשטער, so לויט רבי יוסי מיינט דאס עם ישראל, וואס? צבאות ישראל. If it's connected, מ'וועט באלד רעדן וועגן דעם, okay. Now, די חכמים האלטן אז ווען ס'שטייט אזוי ווי יוסי האט יעצט געזאגט, השם צבאות, אזוי ווי שטארק געזאגט אדון הוא בצבא שלו, די אייבערשטער איז notice דורך זיין הערשאפט ווען ער lead ט די אידן. אמר שמואל, אין הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יוסי. Now, וואס איז די חידוש דא? Even though רבי יוסי איז על דעת יחיד, האט שמואל געדארפט זאגן זאלסט וויסן be careful, מען פסק'נט נישט אזוי ווי אים, ווייל זאמר הכלל רבי יוסי איז נימוקו עמו, he knows what he's talking about, ער ווייסט גוט וואס ער רעדט וועגן, קען זיין אפילו against א רבים גייט מען אויך פסק'נען אזוי ווי אים, זאגט ער אז נישט, אבער דער רשב"א ברענגט צו א אינטערעסאנטע שיטה, מען נישט גורס אין נאר הלכה כרבי יוסי, אז די הלכה אפילו ער איז א יחיד איז נאך אלץ די הלכה אזוי ווי רבי יוסי. תנו רבנן. כל הטפל לשם, יעדע זאך וואס איז א שימוש צו די ווארט, צו די אייבערשטער'ס נאמען, בין מלפניו ובין מלאחריו הרי זה נמחק, ווייל די טפל איז נישט considered די אייבערשטער'ס נאמען, למשל, לפניו כיצד, לשם, די אייבערשטער'ס נאמען, מיט א למד פארדעם, so די למד נמחק מעגסטו אויסמעקן, בהשם איז די בית נמחק, והשם איז די ו' נמחק, מהשם איז די מ' נמחק, שהשם איז די ש' נמחק, ה' איז די ה' נמחק, כהשם איז די כ' נמחק. Anybody קען guess ן ווי די שהשם שטייט איינמאל געשריבן איין פסוק. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקיו, that's the only time וואס ס'איז דא די שין פאר די אייבערשטער'ס נאמען. ווי שטייט די next איז אויך א one timer, ה' איז א פסוק אין ירמי' I wouldn't expect anybody to know it, ווייל איך ווייס זיכער נישט, but ה' אין בציון, so that's also אויך נאר איין מאל געשריבן. לאחריו כיצד, וויאזוי שייך די extra words נאך די אייבערשטער'ס נאמען? אלוקינו, די נון ו', די אלוקי איז די שם, די נון ו' נאך דעם נמחק מעג מען אויסמעקן. אלוקיהם, די ה' מ' נמחק, אלוקיכם איז די כ' מ' נמחק. אחרים אומרים לאחריו אינו נמחק, never, שכבר קידשו השם. איינמאל ס'איז שוין connected צו די אייבערשטער'ס נאמען איז עס שוין הייליג. די ערשטע צוויי אותיות, since ווען מ'האט זיי געשריבן איז נאכנישט געווען קיין שם, so איז די ערשטע צוויי אותיות נישט געשריבן געווארן בקדושה, מה שאין כן די נעמען נאכדעם איז שוין געשריבן געווארן מיט די אייבערשטער'ס נאמען און ממילא איז עס קדוש. אמר רב הונא, הלכה כאחרים אז לאחריו אינו נמחק, ווייל די מ'האט שוין מקדש געווען די נאמען. די אוהב ישראל אין פרשת וישלח ברענגט based אויף די שמועס, הנטבל לה' איז קדוש. זאגט ער דאס איז נאר בתנאי אז ער איז נישט לפניו, טאמער דער מענטש האלט זיך נישט לפניו, ער האלט זיך נישט, ער ווייסט נישט ווי ער איז גרעסער אז ער קען גיין לפני השם, דאס הייסט אן די help פון די אייבערשטער, ער קען אליינס, ער דארף נישט קיין support פון די אייבערשטער, נאר וואס דען ווען איז די אייבערשטער מיט אים? ווען ער איז א טפל לה', ער איז לאחריו, ער ווייסט אז אן די אייבערשטער איז גארנישט דא. אזוי מ'זאגט בשם רבי אלי סטרעליסקער אויף די מאמע אין פרקי אבות די צווייטע פרק משנה ב', טוב תורה עם דרך ארץ. דאס הייסט, מען דארף זיך לערנען פון די ערד, די ערד איז מוציא פירות, even though מען טרעט אויף דעם, מען שפייט אויף אים, מען גראבט אים, מען צעווארפט אים, אבער עם כל זאת, ער ווערט נישט נתפעל, איך האב א תפקיד, ער רוקט זיך נישט, ער טוט וואס ער דארף טון, ער רעגט זיך נישט אויף אויף דער וואס האט אים אנגעשפיגן, אויף דער וואס האט אים אויפגעגראבן, ער טוט וואס ער דארף טון, ער געבט ארויס זיינע פירות. די זעלבע זאך איז מיט לימוד התורה, נאר איינער וואס פירט זיך במנהגו של ארץ, אז ער לאזט זיך טרעטן, ער ווערט נישט upset, ער ווערט נישט באליידיגט, נאר אזוי קען מען מצליח זיין אין תורה. now, אפילו די שמות הקדושים שאינם נמחקים, אויב מען האט עס געשריבן אויף א וועג וואס איז נישט מתייחס צו די אייבערשטער, מעג מען עס אויסמעקן. so אברהם דלתיה לנבות בגבעת בנימין, שלמה דניאל סימן, סתם מען זאל געדענקען, לאמיר געדענקען מען האט אמאל געלערנט בעל פה, האט מען געגעבן סימנים. so כל שמות האמורים בתורה, די general rules זענען געשריבן געווארן אין די תורה ביי אברהם, נוגע צו פרשת אברהם אבינו, קודש זענען הייליג. חוץ מזה שהוא חול, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר אברהם האט געזאגט, אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך אל נא תעבור מעל עבדך. ס'דא האבן מיר גערעדט אדער צו די central מלאך, די הויפט וואס איז געווען אינמיטן, דאס איז געווען מיכאל איז געווען אינמיטן, גבריאל מימינו רפאל משמאלו, so האט מען גערעדט צו מיכאל, אדער האט מען גערעדט צו אלע, אויב אזוי דארף מען נישט change ן קיין לשונות, דארף מען נישט זאגן אדוני, קען מען עס לאזן אלס השם, אדוני, א לשון רבים, אז ס'מיינט אלע דריי. חנינא בן אחי רב שיע, בן אחי רב שיע, ורב אלעזר בן עזריה משום רב אלעזר המודעי אמרו אף זה קודש אפילו די שם איז אויך קודש. פארוואס? ווייל שטייט פארדעם וירא אליו השם. בשעת די אייבערשטער איז געווען דארטן זענען די מלאכים אנגעקומען. שטייט וישא אברהם את עיניו וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. האט אברהם זיך אויסגעדרייט צו די אייבערשטער און געזאגט באשעפער טייערער, איך נעם רשות צו קענען care נעמען פון די געסט, און איך בעט דיך אל נא תעבור מעל עבדך, גיי נישט אוועק בשעת איך נעם care פון די געסט. נאר כמאן אזלא הא דאמר רב יהודה אמר רב, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה, וועלכע פון די צוויי שיטות, כמאן, כאותו הזוג, די following זוג וואס מ'רעדט דא פון די אייבערשטער אז ס'איז יא קודש, קומט אויס ער האט געבעטן רשות פון די אייבערשטער איך וויל care נעמען פון די געסט לאמיך care נעמען פון די געסט, זעהן מיר אז הכנסת אורחים איז געווען מיט די אייבערשטער איז גדולה מקבלת פני השכינה. אבער ספרים הקדושים פרעגן זיי, אין הכי נמי, אונז ווייסט מען שוין אז גדולה הכנסת אורחים, פון ווי לערנט מען עס ארויס? פון אברהם אבינו. אבער ווי האט אברהם אבינו געוואוסט די הלכה? How did he have that information אז ס'איז ער מעג אוועקגיין פון די אייבערשטער? so ס'איז דא אויף דעם א חסידישע תירוץ, ס'איז דא א לומדישע תירוץ. די חסידישע תירוץ איז גע base ט אויף די ווערטער פון רבי ר' מענדעלע פון רימינוב אויפן פסוק ביי די עקידה, וישלח אברהם את ידו, it sounds like he was forcing himself, he was pushing himself, ס'איז געווען בעל כרחו, וואס האט ער עפעס געהאט די מלחמה? זאגט דער רבי ר' מענדעלע אז אברהם אבינו איז געווען אזוי הייליג, ער האט זיך געהייליגט אלע איברים, אז די איברים האבן נישט געוואלט טון נאר וואס איז באמת לרצון השם. so ס'קומט צו די עקידה, די אייבערשטער האט דאך נישט געוואלט מ'זאל שעכטן יצחק, so ווען ער האט גענומען די מעסער, it was with force, וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת, ער האט גענומען די מעסער צו שעכטן. now דא, אברהם אבינו האט זיך אויפגעהויבן, די איברים זענען געלאפן towards די געסט, האט ער געוואוסט even though ער איז busy מיט די אייבערשטער, אז ס'לויפט towards די געסט, obviously, גדולה הכנסת אורחים מער פון קבלת פני השכינה. די לומדישע תירוץ איז, די גמרא זאגט אז אותו היום איז געווען א מין הייסע טאג, די אייבערשטער האט ארויסגענומען חמה מן התרקא, פארוואס אים נישט מטריח צו זיין מיט געסט? און די אייבערשטער בשעת ס'איז געווען די heat, די heat wave was on at the hottest point, איז די אייבערשטער אנגעקומען צו באזוכן אברהם אבינו, האט אברהם אבינו געמאכט אזא חשבון, בשעת די אייבערשטער קומט מיך מבקר חולה זיין, וואס איז אסור, דעמאלס וואס דארף איך האבן די היט מיר צו זאגן? אויב איך טאר נישט אוועקגיין anyway ווייל די אייבערשטער איז דא, why do I need heat? איך וואלט anyway נישט אוועקגעגאנגען, די אייבערשטער איז דא, איך קען נישט אוועקגיין. די פאקט אז די אייבערשטער האט געהאט א פראבלעם, כ'האב מורא געסט גייען אנקומען, לאמיך ארויסנעמען די זון, I'm gonna stop די געסט, ווייל איך וויל נישט אברהם זאל אוועקגיין, זאל זיך דארפן רוקן, דאס הייסט אפילו די אייבערשטער איז דא, דארף ער נאך אלץ אוועקגיין, פארוואס? ווייל גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה, ממילא האט ער ארויסגענומען די היץ, כדי ס'זאל נישט זיין קיין issue. Now, סתם א point, די רמ"א אין הלכות שבת סימן של"ג ברענגט, הכנסת אורחים מיינט נישט ווען דיין ברודער קומט צו דיך פאר די שבת'דיגע סעודה, it's very nice, it's א חסד, it's the right thing to do, it's very lovely, it's beautiful, I'm sure your parents will appreciate it, אבער הכנסת אורחים מיינט דו נעמסט א אראפגעריסענער מענטש וואס דו וואלסט נישט סתם אזוי א אורח פון א צווייטע שטאט וואס האט נישט ווי צו עסן, that's הכנסת אורחים, to be a nice and and get your neighbor for שבת dinner or שבת lunch איז נישט קיין הכנסת אורחים, it's a nice thing to do, but that's not why you get the brownie points פאר הכנסת אורחים. Now, כל שמות האמורים בלוט, אלע שמות וואס ווערן דערמאנט ביי לוט איז חול, און ממילא מעג מען עס אויסמעקן, חוץ מזה שהוא קודש, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר לוט אליהם אל נא השם, דא מיינט עס יא דער אייבערשטער, הנה נא מצא עבדך חן בעיניך ותגדל חסדך אשר עשית עמדי להחיות את נפשי וגומר. Now אשר עשית להחיות את נפשי איז משמע די ער האט זיך אויסגעדרייט צו דעם מי שיש בידו להמית ולהחיות זה הקדוש ברוך הוא, ער וואלט נישט גערעדט צו די מלאכים ער וואלט נישט גערעדט צו anybody else, דו האסט א כח מיר צו מאכן לעבעדיג that's only די אייבערשטער ממילא דער שם איז קודש. Now, ס'דא פסוקים ביי נבות היזרעאלי און נאכדעם ביי מיכה. So די מעשה פון נבות איז געווען, אחאב האט געהאט א beautiful פעלד אינדרויסן פון זיין property, was very nice, און נבות האט עס נישט געוואלט פארקויפן. He wasn't ready to sell. ער האט עס געוואלט האבן. האט די ווייב פון פון אחאב אויפגעקומען מיט א עצה אז זי האט געדינגען צוויי פאלשע עדים אז ער האט געשאלטן חס ושלום די אייבערשטער מיט די קעניג, so ממילא איז ער חייב מיתה, און ממילא since ער איז א מורד במלכות האט מען אוועק גענומען פון אים די property און די property was handed over to the government, און דאס איז מען האט אים דעמאלס געהארגעט. און שופטים שפעטער ווערט דערציילט וויאזוי איינער פון הר אפרים, ער געהייסן מיכיהו, מיכה, ער האט גענומען א פסל און מסכה, זיין מאמע האט עס געמאכט ביי א זילבערמאן, א זילבער שמיד, און געשריבן בית אלוקים, בית עבודה זרה, בית אלהים I guess, ויעש אפוד ותרפים וימלא את יד אחד מבניו ויהי לו לכהן, ער האט געמאכט דארטן א גאנצע בית המקדש, און אביסל שפעטער די אנשי מלחמה פון בני דן האבן גענומען די פסל און די אפוד, זיי האבן דארטן אוועקגעשטעלט די געטשקע דארטן אין די שטאט פון דן, און עס איז דארט געשטאנען כל ימי היות בית האלוקים בשילה, ווילאנג שילה איז געשטאנען איז דארט געווען די געטשקע דארטן, so שטייט דארטן אזוי, כל שמות האמורים בנבות קודש. אלע וואס שטייען ביי נבות זענען הייליג במיכה, אבער זאלסטו וויסן זענען חול. רבי אליעזר אומר בנבות איז טאקע אלע קודש, במיכה יש מהן חול ויש מהן קודש. So די וואס זענען געשריבן געווארן מיט א אלף למד אין די beginning למשל, אלוקים, אלוקינו, איז חול. טאמער ס'איז געשריבן געווארן מיט י' ק' און הוויה זאלסטו וויסן ס'איז קודש. חוץ מזה שאלף למד והיא קודש, די פסוק זאגט דארט וישם להם את פסל מיכה אשר עשה כל ימות כל ימי היות בית האלוקים בשילה, זאלסטו וויסן דאס איז קודש, ווייל מ'רעדט דארט וועגן די משכן שילה, so דא איז יעדער איינער מודה אז די קודש, די שם איז זיכער קודש. כל שמות האמורים בגבעת בנימין ביי די מעשה פון פילגש בגבעה, רבי אליעזר אומר חול, רבי יהושע אומר קודש, אמר לו רבי אליעזר וכי מבטיח ואינו עושה, האט דען די אייבערשטער צוגעזאגט און ער איז נישט מקיים, די ערשטע פאר מאל האט ער געפרעגט דארטן זאל מען ארויפגיין צו בנימין זאל מען מלחמה האלטן, and two times they missed, they messed up, און די מלחמה איז געווען זייער שווער פאר כלל ישראל, right כלל ישראל איז געגאנגען against בנימין, so אויב מען האט געפרעגט פארדעם, מוז זיין מען האט נישט געפרעגט די אייבערשטער, מען האט געפרעגט עבודה זרה להבדיל, נישט פון די אורים ותומים. אמר לו רבי יהושע, מה שהבטיח עשה, ער האט, מען האט געפרעגט די אייבערשטער, און whatever מען האט געפרעגט האט ער מקיים געווען, אזוי ווי ער האט געזאגט אזוי איז געווארן, די ערשטע מאל האבן זיי געפרעגט מי יעלה למלחמה, זאל מען גיין אין מלחמה, די ענטפער איז געווען יהודה בתחילה, יא יהודה זאל גיין ערשט, האסט געפרעגט, גיי אין מלחמה, איך האב נישט געזאגט דו גייסט געווינען די מלחמה, די צווייטע מאל האט מען געפרעגט האוסף לגשת למלחמה, זאל מען נאכאמאל גיין, האבן זיי, האט די אייבערשטער געענטפערט עלי אליו גיי ארויף, נאר והייבן לא בכדי, זיי האבן נישט געפרעגט טאמער מען גייט געווינען אם לנצוח אם לנצח, טאמער אונז גייען געווינען אדער זיי גייען געווינען. באחרונה, די דריטע מאל שבכדי זיי האבן געפרעגט, הסכימו על ידן האט די אורים ותומים מסכים געווען און צוגעזאגט זיי גייען געווינען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן עומד לפניו געשטאנען דארטן ביי די ארון בימים ההם לאמור און זיי האבן געפרעגט האוסף עוד לצאת למלחמה עם בני בנימין אחי זאל איך גיין מלחמה האלטן מיט שבט בנימין אם אחדל וגומר גיי איך געווינען אדער נישט ויאמר ה' דורך די אורים ותומים עלי כי מחר אתננו בידך אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי האט ער מקיים געווען אזוי ווי שטייט אין פסוק ויגף את בנימין לפני ישראל און מען האט געוואנען דארטן אקעגן בנימין. כל שלמה האמורים בשיר השירים, ווען ס'שטייט די ווארט שלמה אין שיר השירים זאלסטו וויסן אז ס'מיינט קודש. שיר השירים אשר לשלמה, we're referring to מלך שהשלום שלו, שיר למי שהשלום שלו, ס'מיינט די אייבערשטער וואס געבט שלום בארץ. Now ס'מיינט נישט אז שלמה איז פון די נעמען וואס זענען נישט נמחקים from now on, נאר ס'איז אזוי ווי רחום וחנון, ס'איז א כינוי וואס מ'קען נוצן און דא מיינט עס די אייבערשטער. חוץ מזה, כרמי שלי לפני הוא אלף לך שלמה, דא מיינט עס שלמה לדידי איז talking about himself, ומאתים לנוטרים את פריו, 200 האט שלמה אוועקגעלייגט זאלן זיין רבנן, ס'הייסט הוא אלף לך שלמה, 1000 ארבעטארעס האט ער גענומען צו ארבעטן, 200 האט ער אוועקגעשטעלט זאלן זיין פון די פאר די פאר די תלמידי חכמים זאל די תורה זאל אנגיין, so פון יעדע 1200 האט ער גענומען 1000 צו ארבעטן, 200 פאר לימוד התורה, one sixth of פאר די לימוד התורה. ויש אומרים אף זה חול, הנה מיתתו של שלמה, שישים גבורים סביב לו ישכב על ירכו מפחד בלילות. זיי מאכט געווען עפעס א ענין פון פחד, אויב מען רעדט וועגן די אייבערשטער, וואס וואלט ער נישט מורא געהאט, נאר וואס דען מען רעדט פון שלמה המלך האט מורא געהאט פון אשמדאי, and once there's פחד, רעדט מען וועגן שלמה אליינס אז ס'איז נישט קודש. די גמרא מדקדק, די ווארט אף זה חול איז משמע ולא מבעי היך, די פריערדיגע איז זיכער חול. עס קומט אויס די יש אומרים איז מסכים צו די תנא קמא אז האלף לך שלמה איז חול, אבער אלא הוא דאמר שמואל דאס וואס שמואל האט געזאגט מלכותא דקטלא חד משיתא בעלמא, א קעניגרייך וואס הרג'עט א זעקסטל from its population, ער נעמט מער ווי א זעקסטל מענטשן פאר די government פאר soldiers, לא מענשא גייט נישט ווערן געשטראפט because that's the proper amount, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק כרמי שלי לפני הוא אלף לך שלמה, קעגן יעדן 1000 מענטשן וואס האבן מקדיש געווען דאס לעבן פאר די אייבערשטער למלך שהשלום שלו, למלכותא דרקיעא, פארדינען די אייבערשטער, מאתים לנוטרים את פריו למלכותא דארעא. He took 200 פאר human, פאר די, פאר די גשמיות, פאר די וועלט. זעה מה שמואל האלט, הוא אלף לך שלמה, איז referring back צו די אייבערשטער. שמואל לא כתנא קמא ולא כיש אומרים. דא קומט אויס אז 1000 זענען געווען פאר די אייבערשטער, ווי האט מען שוין 200 פאר די אייבערשטער, 1000 פאר שלמה. דא קומט אויס 1000 פאר די אייבערשטער, 200 פאר שלמה. זאגט די גמרא ניין, די ברייתא מיינט נישט, די יש אומרים מיינט נישט צו זאגן אז נאך א הזכרת חול אויף מער פון די תנא קמא, זיי זענען מסכים אז די אלף לך שלמה איז חול. הלכה קאמר, ויש אומרים הוא אלף לך שלמה איז קודש. וזה הוא חול, דווקא די איז חול. און וואס כ'גיי זאגן דער פסוק, די אף זה חול גייט גיין אזוי. אף זה הוא אלף לך שלמה וואס די תנא קמא האט דערמאנט, די אף זה גייט אויף ארויף, איז קודש. אזוי ווי די אנדערע שיר השירים אין שיר השירים. די חול, דו ווילסט וויסן וואס איז חול? אה, איך האב דיר זאגן, ס'איז נאר דא איינס. הנה מיתתו של שלמה, that's אזוי לערנט די ריטב"א פשט. That's the only one וואס איז חול. שמואל דאמר כשיש אומרים, שמואל האלט אזוי ווי די יש אומרים. כל מלכי האמורים בדניאל חול, איבעראל וואס שטייט דער קעניגרייך רעדט מען וועגן חול, חוץ מזה שהיא קודש, דער פסוק זאגט, דניאל האט געזאגט, אנת מלכא מלך מלכיו דאלקא שמיא מלכותא חוסנא ותקפא ויקרא יהב לך, די דער קעניג, דער קעניג המלכים, שאלוקי השמים, ער געבט די קעניגרייך שטארקייט און credibility, מלך מלכיו רעדט ער דא לכאורה וועגן די אייבערשטער ווייל ער איז אלוקי השמים אזוי מען זעט ווייטער אין פסוק, אבער צו נבוכדנצר וואלט דניאל נישט גערופן מלך המלכים. אבער ויש אומרים אף זה קודש נאמר מרי חלמא, דער פסוק איז אויך לשנאך ופשריך ופשרי לארוך, מיין האר, דיין חלום זאל פאלן אויף דיינע שונאים און ס'זאל ווערן אויסגעשפרייט אויף דיינע שונאים, so די ווארט מרי אדוני רעדט דא וועגן די אייבערשטער. פרעגט די גמרא, וויאזוי ווייס איך אז מ'רעדט דא וועגן די אייבערשטער? ווייל למאן קאמר, צו וועם רעדט דא דניאל? אי סלקא דעתך לנבוכדנצר, אויב עס וועלן זאגן אז ער רעדט צו נבוכדנצר נישט להבדיל צו די אייבערשטער, קאמר ליה, דאמאלס אנוסה מאן נינהו, ווער איז די שונאים פון נבוכדנצר? ישראל. מילא תקליה לישראל, ער גייט ער דען שעלטן די אידן? It doesn't make sense אז דניאל זאל געבן א קללה פאר די אידן, דיינע שונאים זאלן ווערן אויסגעווישט אזוי ווי דו האסט געזען אין חלום, so עס מוז זיין אז ער רעדט צו די אייבערשטער, און ער זאגט פאר די אייבערשטער דיינע שונאים זאלן ווערן אפגעווישט, דאס מיינט ער די גוים. אבער ותנא קמא סבר, ישראל, שונאי ישראל איכא, שונאי עובדי כוכבים ליכא, ניין, מען רעדט טאקע צו נבוכדנצר, אבער ער האט געהאט אנדערע issues חוץ פון די אידן, ער האט געהאט אנדערע שונאים, he was fighting with plenty other countries, אויב אזוי האט ער referred צו די גוי'אישע שונאים נישט צו די אידישע שונאים. ובכל כינויין, נישט נאר איינער פון די הייליגע נעמען נאר any פון די nicknames, טאמער ער האט געשוואוירן און געלייקענט פאלשערהייט, הרי אלו חייבין. פרעגט די גמרא ורמינהו, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, שטייט לגבי די סוטה, דער כהן געבט דארטן צו טרינקען און מען באשווערט איר, יתן השם אותך לאלה ולשבועה. מה תלמוד לומר, וואס וויל דער פסוק דא אונז לאזן הערן, והלא כבר נאמר והשביע הכהן את האשה בשבועת האלה. So דער צווייטער אלה איז לכאורה available פאר גזירה שווה, לפי שנאמר ווייל עס שטייט ביי שבועת העדות ושמעו קול אלה, מען האט נישט געזאגט וואס מיינט דער ווארט אלה. ונאמר כאן ביי סוטה שטייט אלה, ונאמר להלן ביי שבועת העדות שטייט אויך אלה. מה כאן אזוי ווי דא לשבועה מיינט עס דא א שבועה, והשביע הכהן ביי סוטה מיינט עס א שבועה, אף להלן די אלה איז שבועה. און מה כאן אזוי ווי דא רעדט מען וואסערע סארט שבועה, בשם מיט די אייבערשטער'ס נאמען, די פסוק זאגט יתן השם אותך. אף להלן אזוי אויך ביי שבועה בשם, דווקא דאמאלס איז מען מחייב א קרבן עד כאן הברייתא. אבער זעסט אז עדים זענען נאר מחיוב טאמער זיי האבן געשוואוירן פאלש מיט די אייבישטער'ס נאמען, נישט מיט אזוי ווי אונזער משנה וואס איז געשטאנען אז מ'איז חייב אפילו ווען מ'האט געשוואוירן מיט א צונאמען. אמר אביי לא קשיא, הא ר' חנינא בר אידי, הא רבנן. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' חנינא בר אידי אומר, הואיל ואמרה התורה השבע, היות די תורה, מ'זעט די תורה איז מחייב א שבועה, די פסוק זאגט דארט ביי השומר, ווען די די פקדון איז געשטארבן, די בהמה איז געשטארבן אדער צובראכן געווארן, שבועת השם תהיה בין שניהם, ואל תשבע, און דו זאלסט נישט שווערן פאלש, right? אונז זעהן מיר אז די תורה האט גע'אסר'ט צו שווערן לא תשבעו בשמי לשקר, און אויך זעהן מיר, קלל, אונז זעהן מיר אז די תורה האט באפוילן אז מ'זאל שעלטן, אין other words צו באשווערן די סוטה מיט א שבועה מיט א שעלטונג, יתן השם אותך לאלה, ואל תקלל, די פסוק זאגט אז אלוקים לא תקלל, מ'זאל נישט שעלטן חס ושלום די אייבערשטער, נאכדעם שטייט ולא תקלל חרש, מ'זאל נישט שעלטן קיין שום איד, מה השבע אזוי ווי די שבועה וואס תורה האט מחייב געווען איז בשם מיט די אייבערשטער'ס נאמען שבועת השם, אף לא תשבע, ווען דו זאלסט נישט טון איז דווקא בשם מיט די אייבערשטער'ס נאמען, פון דא זעהן מיר אז ס'נישטא קיין חיוב אויף שבועת שקר, נאר טאמער מ'האט געשוואוירן מיט די אייבערשטער'ס נאמען. מה קילל אזוי ווי מען שעלט מיינט מען בשם מיט די אייבערשטער'ס special נאמען יתן השם אותך לאלה, אף לא תקלל ווען די תורה זאגט דו זאלסט עס נישט טון מיינט עס אויך נאר בשם. so ר' חנינא בר אידי קריגט זיך מיט ר' מאיר, סיי מיט ר' מאיר פון די משנה וואס איז מחייב אז אפילו דער וואס שעלט חס ושלום די אייבערשטער מיט א צונאמען איז אויכעט חייב, און סיי מיט די חכמים וואס פטר'ן פון סקילה, ווייל על כל פנים לגבי שעלטן זיך אליינס אדער די חבר זענען די חכמים מודה אז מען טוט עס מיט א צונאמען גייט מען באקומען א מלקות. רבי חנינא זאגט we completely off ווייל ס'דארף זיין נאר מיט די שם המיוחד. נאך ורבנן, פרעגט די גמרא, אי גמירי גזירה שווה אויב זיי לערנען ארויס פון אלה אלה פון סוטה צו עדים, ניבעי שם המיוחד זאל זיין נאר די שם המיוחד און anything else זאל זיין פטור, אי לא גמירי גזירה שווה אלה דשבועה היא מנא להו, וויאזוי ווייסט אז די קול אלה וואס שטייט ביי די ביי די ביי שבועה אז ס'מיינט דא עפעס א שבועה, ס'שטייט נאר אלה. זאגט די גמרא נפקא ליה לערנט עס ארויס מדתניא ווייל מ'האט געלערנט אין א ברייתא אלה שטייט לגבי עדים אין אלה אלא לשון שבועה וכן הוא אומר שטייט אויך לגבי סוטה והשביע הכהן את האשה בשבועת האלה זעהן מיר אז די פשוט'ע definition פון די ווארט אלה מיינט א שבועה. אלה אלקים בשביעה. יא, עפעס אנדערש. זאגט די גמרא עס מיט א עין. אלה אלקים בשביעה מיט א עין. יא. זאגט די גמרא התם דארטן ביי סוטה פרעגט די גמרא שבועת האלה כתיב. אלה שטייט שטייט טאקע מיט די מיינט דארטן א שבועה אבער ס'שטייט פארדעם די ווארט שבועה so וויאזוי ווייסטו אז plain אלה אליינס מיינט אויכעט א שבועה? זאגט די גמרא הכי קאמר אלה לגבי עדים אין אלה אלא שבועה ס'מוז זיין א שבועה סתם א קללה איז די זענען די עדים נישט מחיוב וכן הוא אומר והשביע הכהן את האשה בשבועת האלה so אלה איז א קללה דרך שבועה נישט אז אלה מיינט שבועה נאר די פשוטע פשט פון אלה מיינט א קללה נאר ווען ס'שטייט דא דא שטייט עס מיט א שבועה מיינט עס אויכעט א שבועה מנין לעשות שבועה שאין עמה אלה, ל' ו' עמוד א', כשבועה שיש עמה אלה, מ'גייט מחייב זיין אפילו מ'האט געשוואוירן אן די ווארט אלה אן א קללה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי שבועת העדות ושמעה קול אלה, די קול דא איז איבריג, ס'וואלט געקענט שטיין ושמעה אלה, פארוואס דארף שטיין ביידע נאר וואס זענען ס'דא צוויי מיני שבועות, ושמעה אלה א שבועה וואס האט א אלה, ושמעה קול מ'האט נאר געהערט א שבועה אן די ווארט אלה, פון דא לערן איך ארויס מ'איז מחייב די עדים אויף איינס פון די צוויי קולות, סיי א שבועה אן אלה, אזוי ווי שבועה מיט אלה. On that note, שכוח פאר די מאן אפצושטעלן די recording און מיר שוין גיין ווייטער. We're looking for a volunteer. No, whoever pays for Mlav Malka will get it.